Siamanko gang. Bardzo dobrze Was widzieć. Dzisiaj norweski fundusz naftowy, Binance i Bybit kapitulują. Giełda BINX przejmuje traderów oraz przegląd rynku krypto i notowanie korony norweskiej. Lecimy. Tak bawią się ludzie, którzy sprzeniewierzyli ponad 400 miliardów publicznych pieniędzy, a potem wydają oficjalny filmik ze swoim tańcem na wigilijne spotkania firmowe. Norweski fundusz naftowy, Oljefondet, zanotował w pierwszym kwartale tego roku stratę 0,6%, co oznacza spadek wartości o 415 miliardów koron. Głównym powodem była słaba kondycja akcji, zwłaszcza technologicznych. Fundusz zdecydował się na ograniczone działania inwestycyjne, realizując strategię długoterminową. Nikolaj Tangen podkreśla, że mimo zmienności sytuacja nie jest tak dramatyczna jak w poprzednich kryzysach. Fundusz utrzymuje silne zaangażowanie w rynek amerykański, mimo politycznych napięć związanych z prezydenturą Donalda. Warto również zwrócić uwagę, że dane za pierwszy kwartał nie obejmują największego kryzysu rynkowego, który nastąpił po ogłoszeniu przez prezydenta Stanów Zjednoczonych nowych ceł 2 kwietnia tego roku. To wydarzenie wywołało największą od początku największej ściemy pandemii, falę niepokoju na światowych rynkach i spowodowało spadek wartości Oljefondet około 2,5 tysiąca miliardów koron. Te straty nie są jeszcze widoczne w oficjalnych wynikach za pierwszy kwartał. Także czekamy, jak ludzie się o tym dowiedzą. Kurs norweskiej korony umocnił się, co częściowo poprawiło wyniki funduszu. Inwestycje w obligacje przyniosły zysk ponad 1,5%, a nieruchomości i infrastruktura odnawialna również pozytywnie wpłynęły na portfel. Dywersyfikacja pomogła złagodzić skutki spadków na rynku akcji. Spadki w sektorze technologicznym mogą wskazywać na większą ostrożność inwestorów wobec ryzykownych aktywów, co ma znaczenie także dla rynku kryptowalut. Strategia Oljefondet opiera się na cierpliwości i inwestowaniu w długim terminie, co jest dobrą lekcją dla inwestorów w niestabilnych sektorach. Fundusz pozostaje stabilny i konsekwentny mimo trudności rynkowych. To pokazuje, że nawet w czasach kryzysu ważne jest trzymanie się planu i dywersyfikacja. Dla inwestorów w krypto i inne nowoczesne aktywa to sygnał, by zachować spokój i nie podejmować pochopnych decyzji. Oljefondet pokazuje, że długoterminowa wizja i rozłożenie ryzyka są kluczowe dla przetrwania na niestabilnych rynkach. Mimo krótkoterminowych strat, fundusz jest nadal jednym z największych i najważniejszych graczy na światowym rynku. Na koniec pragnę powiedzieć, że fundusz naftowy został utworzony, aby zarządzać dochodami z wydobycia ropy naftowej i gazu, zapewniając stabilność finansową kraju na przyszłość. Fundusz inwestuje globalnie w różne aktywa, takie jak akcje, obligacje i nieruchomości, by pomnożyć kapitał. Także patrząc na to okiem zwykłego obywatela można wysnuć wnioski, że ktoś na legalu żongluje sobie naszymi pieniędzmi i nie ponosi za to żadnej odpowiedzialności, gdy tymczasem w kraju pogłębiają się negatywne nastroje społeczne do rządu, imigrantów i zarządzania państwem. Jako że mieszkam w Norwegii, jestem z tym na bieżąco. Pod koniec odcinka będę też podawać kurs korony norweskiej. Lecimy dalej. Piotr Ostapowicz w swoim materiale na YouTube wyjaśnił, dlaczego służby nie mogą zablokować bitcoina. Podkreślił, że jego decentralizacja różni go od wielu altcoinów, które są bardziej podatne na ingerencję. W odpowiedzi na pytanie widzów wskazał, że choć w przypadku niektórych altcoinów, jak SUI, walidatorzy mogą blokować adresy, w bitcoinie jest to niemożliwe. Ostapowicz zaznaczył, że w sieci BTC nie istnieją jednostki decyzyjne, które mogłyby zatwierdzić takie blokady. Dodał, że środki mogą być zatrzymane jedynie przez giełdy, jeśli pochodzą z podejrzanych adresów. Wskazał również, że decentralizacja altcoinów często jest tylko pozorna, co prowadzi do sytuacji, w których adresy są blokowane. Bitcoin, działający na zasadach matematyki i kryptografii, daje użytkownikom pełną kontrolę nad swoimi środkami. Ostapowicz podkreślił, że użytkownicy ledgerów mogą czuć się bezpieczniej, ponieważ brak dostępu do frazy SID uniemożliwia służbom ingerencję. Z tego powodu Bitcoin wyróżnia się na tle innych kryptowalut pod względem bezpieczeństwa i wolności. Wybór BTC jako inwestycji jest zatem preferowany przez świadomych użytkowników. Binance wyłączyła handel futures w Polsce, a teraz podobne ograniczenia dotknęły Bybit, która musi znacznie ograniczyć ofertę w Europie, w tym w Polsce. To praktycznie koniec Bybit dla polskich traderów. Jeśli chcesz bezpiecznie przenieść swoje kryptowaluty i dalej handlować, postaw na giełdę BINX. To stabilna i regulowana platforma, idealna dla polskich inwestorów. Załóż konto na BINX, korzystając z linku w opisie już dziś
by uniknąć problemów i kontynuować inwestycje bez zakłóceń. Nie czekaj, przenieś swoje środki na BinX i korzystaj z szerokiej oferty kryptowalut. A tymczasem lecimy z tematami i przenosimy się na przegląd rynku krypto, czyli jakie są aktualne trendy i ceny na giełdzie. W przeglądzie pomoże nam sztuczna inteligencja z giełdy BinX. Wchodzimy na giełdę. Przeglądamy wiadomości za pomocą BinX AI. Wpisujemy pytanie np. o ceny BTC oraz XRP i czekamy na odpowiedź. AI może nam także pomóc w wyszukiwaniu wszystkiego, co dotyczy rynku. Miłej zabawy! Bardzo chcę Wam podziękować za oglądanie, komentarze oraz łapy w górę i subskrypcje. Na koniec temat norweskiej korony. Zaczynamy i lecimy z tematem. Trzymanie pieniędzy w banku w obliczu spadającego kursu korony norweskiej wiąże się z realną stratą wartości kapitału. W miarę jak korona traci na sile, oszczędności w tej walucie stają się coraz mniej warte, co powoduje frustrację wielu inwestorów. Alternatywą dla tradycyjnego oszczędzania jest inwestowanie w kryptowaluty, które oferują potencjał wzrostu i ochrony przed inflacją. Kryptowaluty, takie jak Bitcoin i Ethereum, zyskują na popularności, ponieważ są odporne na deprecjację, co czyni je atrakcyjną opcją w czasach niepewności gospodarczej. Decentralizacja kryptowalut sprawia, że nie są one kontrolowane przez żadne rządy ani instytucje, co zwiększa ich bezpieczeństwo. Inwestowanie w kryptowaluty pozwala na dywersyfikację portfela, co może zredukować ryzyko związane z tradycyjnymi aktywami. Wiele osób dostrzega w kryptowalutach szansę na osiągnięcie znacznych zysków, co jest szczególnie istotne w kontekście spadającej wartości korony. Dodatkowo, niskie opłaty transakcyjne i możliwość handlu 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu czynią kryptowaluty jeszcze bardziej atrakcyjną alternatywą. W obliczu rosnącej inflacji i niestabilności walut, inwestowanie w kryptowaluty staje się coraz bardziej rozważane jako sposób na zabezpieczenie kapitału. Ostatecznie, w czasach, gdy tradycyjne oszczędzanie w banku prowadzi do strat, kryptowaluty oferują nowe możliwości i nadzieję na zyski. Zobacz na wykres korony, ile straciła w okresie około 2 lat, a teraz popatrz na wykres Bitcoina. Zacznij myśleć o zabezpieczeniu swoich finansów, szczególnie pracując w Norwegii. Jeżeli trzymasz pieniądze w banku, tak naprawdę nic z tego nie masz, a siła nabywcza Twoich oszczędności traci na sile. Jeżeli inwestujesz swoje oszczędności i dywersyfikujesz je, to możesz BTC pewien, że nie na takiej opcji, żebyś w dłuższej perspektywie stracił. Mogą to być kryptowaluty, złoto, obligacje czy nieruchomości. Najważniejsze, żebyś nie pracował po to, żeby odkładać i nie z tego nie mieć. Napisz proszę w komentarze, w co inwestujesz i co przynosi Tobie największe zwroty z inwestycji. Korona norweska w ciągu zaledwie 3 lat straciła na wartości względem złotówki około 30%. Więc Twoja realna wypłata jest o 30% mniejsza plus inflacja. A teraz, jeżeli zainwestowałbyś te pieniądze w krypto lub inne aktywa, miałbyś wzrosty oszczędności w granicach 100–200%. Także warto zainteresować się tematami krypto i innych inwestycji, żeby nie pracować za darmo i spełniać swoje marzenia. Dziękuję za oglądanie i na koniec polecam kliknąć w link w opisie. Znajdziecie tym najnowsze promocje, takie jak możliwość wygrania 1 Ethereum, co może być bardzo dobrym startem w świat kryptowalut. Do następnego!